Hiljuta! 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 Ei saa, et teise käänu, all. Ta ei ole üle käinud. Vaadi, nüüd ta peaks seal keskel juba püsti olema. Jaa, ta ei jõua. See on vist high goog. See on see, et see on trihti kohal. Ei, ta ei saa kii üle. Ei saa. Kui aga Trine. Ei, okei, ei saa, see ei lähe. Sorry, segasin. Ei, ma ei lähe üle. Lõpast ära. Aga teie teeb silmad kinni, ei saa aru, et teda ei kõik siili.